Un jour, au doux rêveur qu'il aime, en train de montrer ses trésors, elle voulut lire un poème, le poème de son beau corps. D'abord, superbe et triomphante, elle vint en grand apparat, traînant avec des airs d'infante un flot de velours nacara. Telle qu'au bord de sa loge, elle brille aux Italiens, écoutant passer son éloge dans les chants des musiciens. Ensuite, en sa verve d'artiste, laissant tomber l'épais velours, dans un nuage de batiste, elle ébaucha ses fiers contours. Glissant de l'épaule à la hanche, la chemise au pli nonchalant, comme une tourterelle blanche vint s'abattre sur ses pieds blancs. Pour Apelle ou pour Cléomène, elle semblait, marbre de chair, en Vénus anadyomène, posée nue au bord de la mer. De grosses perles de Venise roulaient au lieu de gouttes d'eau, grain laiteux qu'un rayon irise sur le satin frais de sa peau. Oh, quelle ravissante chose dans sa divine nudité, avec les strophes de ses poses, chanter cet hymne de beauté. Comme les flots baisant le sable sous la lune aux rayons tremblants, sa grâce était intarissable en molles ondulations. Mais bientôt, las d'art antique, de Phidias et de Vénus, dans une autre stance plastique, elle groupe ses charmes nus. Sur un tapis de cachemire, c'est la sultane du sérail, riant au miroir qu'il admire avec un rire de corail. La géorgienne indolente, avec son souple narguilé, étalant sa hanche opulente, un pied sous l'autre replié. Et comme l'odalisque d'Ingres, de ses reins cambrant les rondeurs, en dépit des vertus malingres, en dépit des maigres pudeurs. Paresseuse odalisque, arrière, voici le tableau dans son jour, le diamant dans sa lumière, voici la beauté dans l'amour. Sa tête penche et se renverse, haletante, dressant les seins. Au bras du rêve qui la berce, elle tombe sur ses coussins. Ses paupières battent des ailes sous leur globe d'argent bruni, et l'on voit monter ses prunelles dans la nacre de l'infini. D'un linceul de poing d'Angleterre que l'on recouvre sa beauté. L'extase l'a prise à la terre, elle est morte de volupté. Que les violettes de Parme, au lieu des tristes fleurs des morts, où chaque perle est une larme, pleurent en bouquet sur son corps, et que mollement on la pose sur son lit, tombeau blanc et doux, où le poète à la nuit close ira prier à deux genoux.